það er kannski, ég veit ekki, það getur vel verið að að hérna 200-300 glös af Diazepam hjálpi einhverjum og hérna 200 kassar af brennivíni en þessi stein hefur hjálpað mér síðan þetta skeið. Við Íslendingar erum þekktir fyrir að trúa ýmist fleira en Guð og himnaríkið því að hér í landinu sterk lifandi trú á álfa og heldur fólk og hefur verið það allar þessar 11 andir sem Íslendingar hafa búið á þessar eyju. Og háhestur austur í Meðalandi, hann er sér merkilegur sá klettur. Það mátti ekki einu sinni rífa mosa utan úr svo kletti, hvað þá gera honum meira til miska. Þegar mynd var tekið þarna árið 1951 af fólki undir klettinum, þá kom þarna einhver kynjavera fram á myndinni þarna í klettinum. Það krökta þessu allstaðar hér. Svona 5-6 ára þá var ég að leika mér á ég lék mér mikið úti þegar ég var drengur og fyrir utan túngarðinn heima voru þó nokkuð stórar og miklar klappir og það var mikið berjaland þarna og ég dundaði mér oft við að labba þetta var stutt að fara og fór þarna í berjum og ég var gott viður og mín fyrstu kynni af álfum voru einmitt undir þeim kringumstæðum að ég var í berjum og... Margir útlendingar og reyndar margir Íslendingar líka rugla saman álfum og huldufólki. Álfar eru lágvaxnar verur, allt frá 5 cm upp í 60 cm. En huldufólk er yfirleitt það sem að mest er þekkt, þetta fólk í mannsmynd sem er frítt sínum, klæðir sér svipað og við og hefur öll einkenni íslensk samfélags. Og er á margan hátt mesta og merkilegasta rannsóknarefni í öllum þessum fræðum. En þegar ég var þannig í berjamónum að þá við klappirnar að þá tók ég eftir því að það voru tvö böttar rétt hjá mér og þau komu til mín og við fórum að tala saman og leika okkur saman og þegar ég spurði hvað þau væru því mér fannst þau svo vel búin og virkilega svona elskuleg börn. Þá sögðu mér þau ættu heima þarna og þegar ég leit þangað sem að drengurinn benti að þá bentu þau á sem sagt klettinn sem að við vorum undir og þá sá ég mér til mikillar undrunar að það voru dyr og gluggar á klettinn. Sem dæmi þá er nú eitt þekktasta huldufólksmálið er steinninn sem er hérna á Vesturlandsvegi, grásteinn sem að flest allir Íslendingar sem eru komnir á miðjan aldur eða eldri þekkja söguna þegar að áttu að færa steininn til og allt þetta rask varð með vélarnar og veikindi starfsfólks og annað sem að hrjáði þetta. Þetta var daglegi fréttum á sínum tíma og skengt fólk hafði vara við að gera hana við þessum steinu því að í honum væri huldufólk. Og það myndi hafa slæmar afleiðingar ef að hann er sprengdur því að margar frásagnar eru til af því að huldufólk hefni sín ef að híbýliðis eru skemmt. Sem og kom á daginn því að þegar vegagerðin og verktakar hennar fóru að hrófla við steininum og íta við honum þá rak hvert slysi sig öðru og vanhöld á mannskap og vélum og mikill kostnaður. Þetta leiti til þess að á endanum var náði í skyggnan mann sem gat tala við þetta huldufólk
og það var gert frægt samkomulag við huldufólkið milli vegagerðarinnar huldufólksins að það flytti út í viku og húsakynni þess yrðu ekki skemmt og vegagerðin mætti færa steininn 15 metra. Við þetta samkomulag var staðið og engin vanhöld urðu eða erfileikar og vélunum eftir það sem hafði hrjáð daglega vegagerðin í meira en 3 vikur. Ég man eftir dag eftir dag að þá kom ég þarna útir og ég bara bankaði á dyrnar og þau komu til dyra og ég sá þarna inn í forstofuganginn, stóran gang með speglum og það sem ég kallaði í dag antik. En þau sögðu mig strax að ég mætti ekki koma inn. Þar að leiðandi gerði ég aldrei tilraun til að fara inn, jafnvel þó ég gæti. Ég veit ekki af hvaða ástæðu ég mátti ekki fara inn, nema það að þegar ég spurði þau að þá var svarið á þá leið að ég gæti átt í vandræðum að komast út aftur. Steinahellir, hann er rétt í þjóðbraut undir miðjum Eyjafjöllum. Það var þingstaður Eyfellinga þar á 19. öld fram aldamótin 1900. En það er mikil huldufólksbyggð þar inn í bergi. Það var bóndi hér í sveita á síðustu öld. Hann gekk í bergi til huldufólks, þáði hjá því mat, borðaði kjöt. Hann lifði langt fram til 19. öld og hann sagði sjálfur söguna því þegar hann sat að mat hjá huldufólki í berginu við Steinahelli og lærði borðbæn huldufólks. Matur í munn, kross á brjóst og heilagur andi hjarta. Þarna mátti ekki gera neitt huldufólkinu til miska. Ef þú fórst fyrir að slíta niður tófugras eða burkna í Hellisberginu, þá kom eitthvað mjög slæmt fyrir þig eða fjölskyldu þína, sagði gamla fólki. En nú það svo merkilegt að þar sem að þessi steinar eru eins og grásteinn upp í Vesturlandsveg, skyggnir einstaklingar sjá ekki steininn þegar þessi huldufólkið. Þeir sjá bara hús þarna með gluggum og hurð og öllu venjulegu sem fylgir venjulegum húsum. Þetta er svona skyggnisýn að því er virðist til annarri efnistíðnisviða. Ég hef reyndar átt kost á því að tala við þetta huldufólk og spurja það hvers vegna það búi í steinum. Ég fekk mér skyggna mann sem gat túlkað á milli okkar og það var svolítið merkilegt svar sem við fengum. Það bjó í steinum því orkan þar var miklu stöðugri en annars staðar. Og þær stærri sem steinarnir voru, þær stöðugri orka var. Það sagðist búa í öðrum efnistíðnisviðum, hér á Íslandi, núna, og ekki vera fólk úr framtíðinni eða í fortíðinni, heldur að verða huldufólks þjóð sem hér byggi. Lékum okkur þarna allan daginn og þau voru með leikvöng og margt af þessum leikvöng og þeirra voru leikvöng sem ég hafði bara aldrei á æfum minn sé. Því að ég var að fátæku fólki kominn og hafði ekki mikið að leikvöngum og leikvöngin þeirra virtust vera allt öðru vísi heldur en ég hafði séð annars staðar eða ég hafði leikna sjálfur. Og þau áttu bíl, eða strákurinn áttu stóran bíl. Þessi bíl var dálítið, meira en dálítið, hann var allt öðruvísi en bílar sem börn léku sér að í þá dag. Því að það var til dæmis að það var hægt að sturta honum. Og bílar sem ég þekkti til að þeir voru bara hjör og það var bara lyft pallinum. En þú ítti bara á hnappundu stöðarannum ánum að framan og þá sturtaði hann hægt og róli. Þessi pottur er sagður vera komið frá álfum. Það er til þjóðsagum sem segir svo því hvernig hann komst í manna hendur. Og gamlás kvöldi og einhver tíma í byrjun síðustu aldar. Það var eitthvað á þá leið að það var maður sem, tilgreindur maður sem varð var við það að það var hópur af fólki einhvers konar að flytja skrán sitt, eins og segir í sögunni, úr einum stað í annan og þetta var á gamlárskvöld. Það er jú tíminn sem að álfarnir eru í búferlaflutningum
Og hann sem sagt verður sérstaklega var við það, það lítil stúlka sem kallar á mömmu sína og hún heldur á einhverju og hann hugsa sér að reyna nálgast hlutin eða koma nær og þá einhvern veginn segir hann svo frá að hún hafi lagt þennan hlut frá sér á jörðina og síðan hafa hvarf hurfu álfarni sem sagt en á jörðinni lá þessi pottur sem hann tók til sín. Nú, það skemmtilegt að þessum potti fylgir svo sögn að hann hafi einhvers konar aðri mátt í sér á þá vegu að hann hefur góð áhrif á þá sem lasnir eru eða hann sem sagt hefur heilbrigðis áhrif. Og til merkis um það þá má sjá hérna á fótunum á honum að það hefur verið rispað úr honum eða sem sagt það á sem sagt að staðfesta þessa sögu að menn hafi sorfið úr honum einhverja hluti til þess að sem að voru svo hafðir lækningaskyni. Nú, þessi börn voru mjög frábrugðin öðrum börnum í klæðaburði sem að ég sá þá til að gera langasögu stutt að við bröldruðum auðvitað allar fjandan saman þessi krakkar og ég. En þau kom aldrei með mér heim og aldrei inn í hús. Og já, þau kom oft heim á tún en aðrir á bæna sáu þau aldrei. Ég hef séð huldufólk koma niður stapahellið, er hélt reyndar að væri mennskimenn þangað til að hvarf. Við vorum að koma hingað út eftir eins og við segjum eða á stapa og við sáum það öll sem vorum í bílnum og við sáum tvær manneskjur koma hlaupandi niður stapafellið og hlupu ansi hratt og þau voru í svona göllum já eins og tíðkast orði í dag eins og skíðafólk er í og annað þvíinlíkt í dag svona glansandi göllum og okkur fannst þetta ansi einkennilegt þá og þegar þau fara fyrir framan bílinn þá segir maður minn hvað ætlaðu að hlaupa fyrir bílinn svo hann hægir á og þá ætlum við að fara að fylgjast með þeim nánar og þá voru þau horfin. Eitt morgun þá voru leikvöngi komin inn og ég beið þarna fyrir utan og var eitthvað að snúast og var búin að banka á dyrnar og þá koma þau út og eru rosalega hnípin. Ég fann strax á mér að það var eitthvað að og fór að spurja og hérna þá sögðu þau mig það að þetta er síðasta dagurinn sem þau gætt leikið sér við mig því þau verið að flytja eitthvað langt í burtu og ég mætti þann daginn eftir held ég og þá aftur var það svona kuldalega aðkoma því að þá voru enga dyr á hérna á klettinum og enga glugga að sjá. Það eru kannski sterkasta sagnir álfa huldufólk sem að tengjast áramótum og jólum og jónsmessu. En á krossgötum var sú trú að þar sem að leiðir milli bóndabíla og kaupstaða var, á krossgötum þar sem að þessar leiðir skárust og mættust, þar mátti aldrei neitt vera á þessum jólanóttum eða gamláskvöld. Þá voru huldufólk að flytja sig og búa og búa sér nýja staði. Þá mátti ekki tefja för þeirra og menn gáttu átt og hættu að því að lenda í vondum málum eða þeir hindruðu för þeirra. Jafnframt var ekki talið gott og eru þó nokkuð margar gamlar frásagnir það að fólk mátti aldrei vera eitt á jólanóttinni því að þá kemur álfarnir og huldufólkið og dansaði og geti tryllt hann sem að ekki færi til messu. Eitt af því sem ég tók mig fyrir hendur á lífsleiðinu var það að ég flutti til Noregs. Ég giftist konu frá Noregi og lenti skilnaði og kona mín flutti niður til Oslo til móður sinnar og það var svona leiðanlegur kafli í mínu lífi en þegar ég var alveg að gefast upp og alveg að vera vitlaus sko þá tók ég stundu bátinn og fór
fór á honum ef að var þannig viður, ef var gott viður og fór þá út í eyju, það var lítil eyja sem var hann á stök. Og dálítið merkileg svona, það var fín sandfjara, það var lítið vík í henni og svona fín slétt sandfjara sem ég gat bara keyrt bátinn, ég var með utanbordsmótor á hann og ég gat bara keyrt hann upp í hérna sandinn og bara ég sofnaði oft þarna. Það var á einum bæ hér nálægt aldamótin síðust og fólk á bænum var að tala um það fór til að vera huldufólk. Húsfreyjan á bænum var ekki trúið á það, hún sagði það er ekkert huldufólk til. Nóttina eftir þá dreymdi hann að kom til hennar kona, huldukona sagði þú heldur fast á því að við séum ekki til, en annað áttu eftir að reyna. Morguninn eftir þá þurfti konan að opna búrkistuna sína sem var tryggilega læst og því hún opnaði kistuna þá var þessi greiða undir lokinu og engin skildi hvernig hún hefði komist þarna. Daginn eftir þurfti hún enn að opna að læsa kistu þá voru þessi skæri undir lokinu. Þriðja daginn þurfti hún enn að opna kistuna og þá var það þessi faldprjót eða laufaprjót sem var undir lokinu. Allt er þegar þrennt er, sagði huldukona. Eftir það trúði hún því að tilveri huldufólk og hún geymdi þessa hluti mjög vel. Og svo fekk dóttir hennar þá í arf og hún gaf satan í skóun þá. Og svo geymdi ég þá í röð merkilegra minja varðandi þjóðtrú Íslendinga. Einu sinni þá fer ég þann út og ég var búinn að vaka lengi og gat ekki sofið og mér leið alveg gíkat í stíla að þá fer ég þann upp í sandinn og sofna. Og þá dreymir mig það að það kemur til mér maður og mér fannst þetta voru skrítið og en ég kannaði strax við manni. Þá var það drengurinn sem ég hafði leikið mig við þegar ég var barn. Og hann ætlaði að gefa mér hlut sem myndi hjálpa mér í gegnum erfileikana. En þegar ég vaknaði þarna í sandinu, þá var ég sem sagt með þennan stein í hendi. Og mér fannst þetta, ég mundi alveg allt hvað hafði skeð eins og ég hefði aldrei sofnað. Og faktist þá veit ég ekki hvort ég var sofandi eða vakandi. En síðan hefur mér alltaf liðið vel andlega. Í velflestum löndum Evrópu og Vesturlanda, Norður-Ameríku og Evrópu, eru gamlar huldufólkssögur. Líklega var huldufólk þarna og eða er, en hefur horfið alveg inn í sínar huliðslendur. Á Íslandi er þessi samskipti íslensku þjóðurinnar huldufólksins ennþá lifandi dæmi um hvernig svona nábýli getur verið. Mjög líklega er þetta til víða erlendis þótt í minna mæli sé. Hann grætt þessi stein og lítið er sér gott að hafa hann í vasa og það er líka gott að minnast að þessa. Það var 1984 sem að gaf mér þennan stein. Og undan tekninga laust eiginlega hef ég haft þennan stein í vasa. En ef ég held utan að þennan stein, þá fæ ég alveg gíkatíst pár. Ég finn alveg hvernig nafli streymir upp í.